Kolonga Irrigation along Tractor Association pen patepeponsi ningkan esek pen ningkarong kachipidam. Pirthe along choklem chodamde te chojun longle, klemlote ajat asai ta chunji mate longji. Dongkamukam pen kahelo kilometer nerkep sosechet Kolonga Irrigation along an ningkan esek pen ning arong aje kachipidam bangso along kachetong kadokave pen tractor 63 an West Karbi Anglong Dongkamukam angkang an tractor chetongpet isi ning arong aje chipipon. Lapen Tractor Association President Borlongki Pator, Secretary Elwin Teron lapen ari sangho atum pen chetongdunsi mei pangchengpon. Mei along President Borlongki Pator pen lamthe pangdakpon ke pining pen an ningkan throk kepleng kechoklo. Sitame non anta ning eklai isi dopetpedet lang asonsi chethekdam longlang. Lasi non ephrang kevangji asengkan pen ke ili Karbi atumsi chepangdangpon thipnangpo lapen ke keche aso atum aphan lahaihui atovar abang un an ke tovar kepekpon aphan sitame ili Karbi atum ning isipetsi dothip nangji puta chethan cheparepon. Lapen ke kedukdet arat atum aphan sitame un an pen ke nelitum Tractor Association pen kerapponji aphan bor-iponbomji. Lapen ke netum tractor tevar rapet atum an ke ador isivet nangji. Pajum longle lapen pabat longle pusi pini mei along chethan chimunpon pen lamthe cheparaiponlo. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Pini pen kethare Borlongki Pator. Lapen nanglitum pini kopi ajoksi pini la kevanglo? Itum mane aso ajoksi kevang ya the la bang aningkanvang la Phu Amlong Sarpo aphan kethok kejir lapen itum Tractor Association pen mane keklem dam nahok. Alam mane itum damvi damvong keklem itum purek the nahok, manghu longle, keklem longle, jang longle, bason pu tractor keme longle pu kebam mesen ya aphansi kethok kejir aphansi kevang. Lapen nanglitum la Tractor Association komantu aningkan si amahang pat? Itum labang amahang pat theke 2015 aningkan pen la. Ningkan 2015. Lapen nanglitum labangso Tractor Association along pining an 2021 aningkan an tractor hum an chepangrum pensi nanglitum pini dak picnic kevang? Pini pudam ete pining sapo ke-ong ke-ong le sitame pini ajahak atum pini kas tora do charan ajoksi chuning pen pini kam aphai ke-ong ke dak pu West Karbi Anglong an angton an pum delo hapu West an bang ke West pen West an bang le pinan an bang ke netum 60 ke abat dolo. Lapen nanglitum labangso Tractor Association pu la Karbi Anglong, la West Karbi Anglong aphan a-team, nanglitum pini la Karbi methang rat atum aphan nanglitum asapso kejoi pen varsai lason pipon do ma? Varsai pipon mane do keli do alam lo, lamang ke pinan la daily basis punon mane sangti kechovar dam, harlong kechovar dam, tame netum laso ba alang pe tebokhet pupe la harlong pe adim netum mena sungkrung pusitame dak ajor kejum pen, kejum mane lason dorde pupe chet ason mang ke netum ta rihai pondet mane ason ador so adim ta lang pen lang raipo, ajor kejum pen, jum mane netum ta chilut le chit alangtum aphanta pagostu siksak chit chit aso apharman hedi. Itum lason asi ako thokon pon tul pinan itum rap pon dolo. Lapen tovar li pine akai nu putame itum isi humni humni thom thon ason akerap dolo. Lapen nanglitum la labangso association chepangrumdet pen aphi nanglitum kopine akimi atovar ason chethek pon longlo ma nanglitum labangso association la sengdet pen aphi? Labang ke chethek pon long mane chethek pon long alam lo. Lake damtang hala pan aphrang bang ke power tiller pen bang ke pan ong-ode la de. Non ningkan phli pho angbong bang ke keme-o alam lason mane non chepangrumlo kedam mane a group pen non son pine rong, Rongbe Rongthak, Dongka punon pu West Karbi Anglong nani nani akam keklem pu phi jai di bang akingsang aso hanghe pen minang tractor pen chepa doi lason pino akam pachitang plup lason son hedi tractor dumper pine hak kedam un-e thai ta netum bang kedam un lason son ta pinan kejoi keduk lason si netum bang ke pini an bang ke mane kejoi che lason he mane ningkarong lason si thekdam longlo. Lapen nanglitum la pine la ilitum Karbi hijan. Pine sungdet boidet la ahut nanglitum koson la kerap piponji ma labangso la mane dorde pechet pechet pu labangso ahut he? Laso ahut bang ta pipon pipon. Netum non ako bang ke rat aphan. To pining la pini arni chikini kam son kevang. Pining ta la chorti chophejo bang ke mumut bukan tami et ason lo. Bo bang ta thang chenap ni chikup ke pare prat si dolo, lapen bi bang ta thang siksa phe thubup ta ave jat ave, labang ta mesen son lo, lasi itum bang ning chethe ponlo, kevang ya ningkan ta pan sose mane itum tractor association pen lo, la tractor driver lo, labour atum anta sose jangje me kemesen ni phan sonsi chethek ponlonglo pining abang. Lapen isi a-message kipi kangtung labang ke non kevangji lang netum abang ke lo Tractor Association West Karbi Anglong pu kengsang aso avelo, netum Karbi hamphang isi sop Karbi det si do lapen pine jokje pupe Karbi atum pine kam pine asai keklem jan jan non netum abang ta bang aso aphan pasungse pin methang ta pador plup. Laso aphan si netum abang non ko anta bor-i ponlo he, bor-i ponlo, bor-i ponbomlo lapen asap so so kepleng ple labang ke dolo kecheng lang, kecheng mane aphrang pen pan-edetlo, non si ningkan phli pho angbong si pan ta ko kachingrum theklo mati. Laso angbong si labang rat aphan bat paching kangtunglo, non abang ke ning karong pon thelalo. Pinan Karbi atum aphan netum det ta mane jat asai choklem chodam aling sita netum abang pador unlo. Koyar lo je. Lasi longri longpat pen son kemesen ajoine la rat pen hedi. Hirjume kemesen si rat pen. Aphan si. Aduh.